KADC emephu Roton Ingti methang a-ong apok Maheshwar Dera CEM Tuliram Ronghang along kedamdet ajok alangli ke ne-ong kali pura alam keklem. Nilip constituency keparlo Phre niphai 17 arni, arni tili porphai 1 apor malom Nilip ahavar along nongnam kachethang klong ratsai klembangphu Jiren Ingti ahem along Maheshwar Dera vangsi Roton Ingti ke neliphan a-ong apok aphansi neli ong kali pu kipu alam ke ning dukpiklo pusi pherangke athengno klardak alam nangthandun. Roton Ingti komatlo lapen Roton Ingti lake inut thekser reset amonit lapen pini arni alangli Karbi Anglong District Congress Committee along amephu arpusi klembom. Lapu Maheshwar Dera komatma pulotangte alangli ke Duarbagori asor, alangli ke Roton Ingti ahupu mate a-ong apoklo. Roton Ingti chulang kechu lake Maheshwar Dera angjirpi apok-etlo. Sitame Roton Ingti inut arleng kiri puvoiphit sita methang political ajoine pen a-ong apok-et aphan Maheshwar Dera aphan ke ne-ong kali pusi kaningje apot Roton Ingti a-ik Jiren Ingti ahem vangsi lahaihui alam chethan pen Roton Ingti aphan aning kangsamse alamthe chepaklangpo. Labangso alamthe jasemet Roton Ingti abang Maheshwar Dera ke ne-ong kali pu kachipu-i longpop ke lake ahut isi Maheshwar Dera abang kesodet pen ajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang along chetongdamdet pu ajoine si Roton Ingti abang Maheshwar Dera ke ne-ong kali pusi kaningje. Laso ateng langdam pulote mo arnisi ke a-ik apok atum aphanta ne-ik kali pu ningjedet tahai puta chethanpon pura Koilamati pen Moses Teron, News Fast Karbi Anglong sahem along birta nangpale. Analo tolo ninivet dobom, dobom, dobomlo. Amatsi kematha bomlo. Ne osa atum korte bang kep do. Bang kethom thi-etlo. Akleng ther ke non ke osa Jiren chotlo. Pen angjirmar ta banghini do. Neli labangso alam, neli osamar atum aphan, neli ingjir atum kechi alam chematha pen apotsi, ei, pi cheplang ma ne osa rajet, osa akleng therlo apot, osa Jiren along damjilang, pu amatsi neli osa Jiren ahem ta vangji, Sukela vangji. Vangjuilo lasi osa Jiren pen, chura rapjung rap ho charju charjulo. Non ke nangli nasi dolo ong, pusi nephan arjulo. Lasi neli alangliphan chethakdun ke neli ke non amat ke APHLC alongsi do osa, pu chethanlo. Amat alangli ta, pu sa tangte tekang, neli bong isivet dorpet nang bu, pu nephan nangpulo. Amei choklo, ante dorapet nang osa, pu alamsi chipulo. Ante nangli Diphu nangdun tha, pu neli osa aphan arnilo. Amat osa Jiren ma pulo, o neli mu Rajen dolo. Pen Rajen ke ili nangtum Duarbagori nangthu, si development akam ke halasi keklem abang lo. Apot neli mu Rajen pen nangli chingki damlote, hala CEM lo ta nangtum damlote choklo, pusi neli kipu. Amatsi neli hem pen barplo, netum sarpi sarpo damjui amatsi, Diphu damjuilo, ajo ke neli sopo hem dodam konglo. Adap aphrangsi neli osa Rajen along damlo. Damlo lasi, o, vanglo bo, ongho, pu vanglo, osa Jiren ta hadak ne mu cheni, pulote mane ik Rajen pen le dam, chingki damlo, hadak ta CEM lo ta damlo, pusi nangkipudun. Lasi dak vangjuilo. Pen nelitum ke, non Roton kipu abang ke Maheshwar Dera ne-ong kali pusi kipu. Kali kalang ke nangli le bisar iknon. Nelitum apo atum korte bang pho do. Maheshwar Dera lo. Pen neli pisar asomar abang ke sopinso inut ta ave. Solo bang thom ave. Ante nelitum, neli pisar asopi pen, neli po atum korte lo Burabasa pen ke, Burabasa asopo pen, hala neli pisar asopi ke, nelitum jute kai kaliji ma. Nanglitum ingsai ma. Lasi neli non pini, neli osa Jiren along chevangthu abang ke, osa Roton kaningje, je Maheshwar Dera ke ne-ong kali pusi alangli kaningjelo. Anke neli ta charju-ailo. Netum aso angjir achulang chuvek alangli kethe. Arji Maheshwar Dera ne-ong kali pu ke neli ta charju-ailo. Laso alam kachiniji aphansi aklenglo, non bang kethom cheno bang throksi bong aklenglo. Jiren ke. Lasi Jiren along nangtum, Roton nangli korte apok kali ma kalang ma. Laso alam kacharju misi neli dak vanglo. Dak vanglo lasi alangli ta mai ong, nelitum ta pe isi apu isi apu nangli korte kali jadi lang mati. Pusi pini ke alangli ingjirpi akleng ther Premi pada chehang nanglo. Lapen ne Premi pada tem ta chingkilo laso alam. Roton lapusi neli kipu ne ning dukpiklo Philippi. A-ong apok apotsi lake ne-ong kali pu ne kipu abang ne ning dukpiklo. Pusi ne kechichiru la ne mekri klo la. La ne kipu abang tanglo chot. Lasi neli ning thi pen ningjedetlo. Ningje, neli ningje aso kali le puta, chano akhir si choma puta ne ningjedetlo. Lapu apotsi, non neli Osa Kleng, Osa Jeren pen ta chingkilo, ong, laso alam dokok apotsi. Koson ma pulo, o neli clear chepipo, pusi neli non labangso alam nangtum angno nangkachethanlo. Lasi nangtum le rat la ingsaino. Netum apo atum korte lo, lasi lapen neli ingjir kareng asomar abangke bang 12 do, amun abang arloso banghini, pinsomar bang 10 do. Apotsi bang 10 amo bang 7, bang 7 chano, bang 7 la, bang 7 bo kleng ke Osa Jeren helo, si ne Osa Jeren along laso alam kachiniji aphan si kevang. Nangtum korte apok kalima kalang ma, api phrek ama phrek phrek lam si kasu. Lasi Osa Jeren than api ke phrek phrek lo ong nangtum anti nangtum ma nangtum korte bang 10 ta pulo. Ante kopi apotsi ne ke-ong kali Osa Roton ne kipu ma. Neli ta neli bidi jutlo ke. Latum ningjirpi asomar alongsi korte bang 10. Le, ne a-ong kali pu Roton kaningje abang ke kopi apotsi kaningje ma nangtum ingsaidetnon.